Чӑваш Ен маттур та пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Республика тулашӗнче те мухтавлӑ ентешсем чылай пурӑнаҫҫӗ. Чунпа вӗсем яланах Чӑваш Енре. Хӑйсен ӗҫӗсенче те тӑван тӑрӑха сӑнарлама тӑрӑшаҫҫӗ. Мускавра, Питӗрте нумай пысӑк хулара пурӑнакан ентешсем чӑваш ҫӗрне аваллӑха халалласа кӗнекесем те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Ҫамрӑк амазонка юрӑсем ҫыракансемпе Алина Сусметова тӗл пулчӗ. Лапкан, лапкан, супкара, ҫывӑрсам, эс ҫывӑрсам. Анастасия Сафонова сӑпка юрри юрлать. Шӑпах ҫак йӗркесем унӑн пурнӑҫне улӑштараҫҫӗ те. Мускавра пурӑнакан пике ҫак ӗҫпе Чӑваш Республикинче пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче йӗркеленӗ «Ялан янра сӑпка юрри» акцие хутшӑнса пӗрремӗш степеньлӗ лауреат пулса тӑнӑ. Кун хыҫҫӑн тепӗр уйӑхран Анастасия ку юрра Мускавра иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери «Эпир пӗрле» конкурсра шӑрантарнӑ. Каллех пӗрремӗш вырӑн. Сӑпка юрри «Песни юной амазонки» кӗнекере те вырӑн тупнӑ. Кунта Анастасия Сафоновӑпа Валериан Ермаков хӑйланӑ юрӑсем кӗнӗ. Валериан Иванович ик чӗлхепе ҫырать, Анастасия Владимировна вара вӗсене кӗвӗлет. Ку кӗнекепе ман хамӑн та тӳрремӗн ӗҫлеме май килчӗ. Эпӗ унта ӑна пичетлесе патӑм. Кӗнеке тавра курӑмлӑ. Ку кӗнекере амазонка ҫинчен те, истори ҫинчен те, пӗтӗм тӗнче тавра курӑмӗне те вӑл илсе кӑтартнӑ. Ҫут ҫанталӑкпа калаҫни те питӗ тавракурӑмлӑ кӗнеке. Ҫак кӗнеке питех икӗ уйӑх хушшинче ҫут тӗнче курчӗ. Кӗнекере 70 юрӑ. Ҫамрӑк амазонкӑн юррисем тӗрлӗрен. Чун ыратӑвӗнчен пуҫласа йывӑҫ-чечек, чӗрчунсем, асамлӑ вӑйсем таранах вуласа пӗлме пулать. Кӗвӗ тӗнчине юратакансем тӗрлӗ музыка инструменчӗпе вӗсене калама та пултараҫҫӗ. Пьер Диселье 16-мӗш ӗмӗрте карта кӑларнӑ. Картаринче, карта ҫинче чӑваш пикисем, амазонкӑсем чӑваш тумӗпе ҫапӑҫуна пыраҫҫӗ. И вот ҫак карта хыҫҫӑн эпир питӗ тӗпчеме пуҫларӑмӑр. Ку авторсен иккӗмӗш кӗнеки. Пӗрремӗшӗ «Амазонка» ятлӑ. Хальлӗхе вӗсем пӗрле 200 юрӑ ҫырса кӗвӗленӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра тата тепӗр икӗ кӗнеке пичетлесе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Унта та чуна витермелле йӗркесем пулӗҫ. Чӗрене хӑпартлантаракан кӗвӗ кӑларма пулӑшакан нотӑсем ҫырӑнӗҫ. Шупашкар, Атӑл хуҫи Шупашкар, эс муларчи Шупашкар, эс оспухи Шупашкар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Вильев.